dje, tabata tin un demanda haltísimo. Segun mi no tin ni mesa mas. Esei mi ta bai check awoki. Esei nos ta papiando aki di VXFC. Tumando lugar dje awo den loke ta Entertainment Center. E peleanan ta bai tuma lugar. Tur esunnan ku ta stima ama bai mira e tipo di eventonan aki ta djasabra awo esaki ta. Ei nos tin nos brother Gerald tambe hunto ku nos. Gerald mi ruman, un felis merdia, felis tardi, un felis djaluna. Bon siman, so a kontamo. Bon tardi, bon tardi Tarik. Mas ku klaro, bon tardi na tur e radioninnan tambe sigur di bo tremendo programa. Thank you. Aki na na XFM. Korekto, saki ta e siman, saki ta e siman ku ku tur hende ta ta wara riba djele i den kaso ku e fighternan ta wara, pero nos arubianonan tin biaha ta gusta warda te na ultimo i lamentablemente mi tin ku bisa no tin mas mesa. No tin etol. General ku bo ringside esei bo tin ku buska tanto na Ritza, Dakota, Boulevard i komo tambe na Savaneta no tin mas mesa. Si bo haya, ta paso un hende no kere bai. Sí. Kla. Of ultimo, mi ta kere un hende ultimo rato i bende nan ticket tampoco, no? Nan ta bira manda flip flop. Si nan bende, nan ta bende tres bia prijs. Sí, sí, Mi ta sí, wak sí. si ta bin pa Tambe tin, chapiar tambe nan, tin, tambe tin. Awo Gerald, boso a anuncia un tremendo line-up, ma mira mas pelea bin, ma bin mas bringadónan a bin abre. Algun no por a forma parti mas. Correcto. Cuanto pelea nos tin en total pa djasá, bro? Correcto. No, nos ta keda continua cu nos tin just dos pelea. Ok. Berdad ta tin algun cambio, lesionnan cu a tuma lugar, cosnan cu por a pasa. Pero, esey no ta kita cu e fight card ta candela. Sí, no, no. Kico bo haci? E fight card aki ta uno cu bo tin cu bin di e prome pelea te n'e ultimo, pasobra tur ta un. Correcto. Wak, di aña pasa tambe nos ta tin basta pelea, pero e ta bira too much pa un hende cu ke bin wak. Y I hopi bia hendenan ta keda warda te na ultimo, ultimo, ultimo pa nan por ehempel drenta. Korekto. Ku den e kaso di VXCC no ta e kaso. Nan tur a bòshi di trempan, pero e reakshon ta ta asina grandi ku nos mes no e por ekspekte ku a yega un rato ku brandweer a bisa, ey, nos ta sera e porta. Ke men abo ku bo tin bo karchi bin trempan. Paso si e porta sera nos tin ku duna bo plaka bek. No, no bisa nan esei awor. Esei ta. No bisa nan esei esei. Ey, pero sigur mi ta kere, mi ta kere no, mi ta sigur ku den e ultimo lunanan, ultimo simannan m'a mira hopi di bringadónan ta ta sea bai afó òf sea dia den dia afó ta ta train Tur tur dia pa nan pelea di djasabra awoki. Abo ta bishita nan constante. Con con esaki ta bayendo? Con bo ta mira e bringadónan ta preparando? Cua bo ta sinti ta e pelea cu e gainan ki ta bezig ta train non stop cu bo ta bisa esey ta un pelea bo tin cu wak? Conta mi. Bo sa Tarik mi no por gaña bo ruman. E fight card cu nos a traha ultimo kinan atrobe di e prome mi ta papiando di di esunnan cu bo ke yama amateur mes. Te na e main card, cada bringadó, cada fighters tin un potencial. Tin di nan por ta ta bon den ground, tin di nan ta bon den striking, den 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 nan defensa. Ey, Tarik mi no por gaña bo. Un fight card ku Aruba, esunnan ku ta den e mundo di MMA, kere mi, djis pasa un rato riba e fight card, bo ku wak nan, e potret, bo sa bo ta rekonosé tal guy, no, e guy ki, ey no, pero esaki bo ta kòrda bia pa esaki el a hasi, kiko. Kere mi, e fight card ta un fight card pisá. Mi ta contento, orguyoso di por forma parti tambe sigur pa mi por anuncia pa Aruba completo cu esaki ta un evento di un nivel halto y tur fighter ta un fighter cu bo ke wak. Wow! Wow, wow, wow mes. No, mi ta sigur, ma mi ta sigur di esaki. Mirando cu e mesanan ya caba no tin mas tin, tin VA um, ringside cu, cu um, general ainda? Sí, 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 lo sí, que er ma, esta. ma menciona, um, um, tin ringside y como tambe e parte general, esey ta na e Ritz-nan na Aruba. Dus Boulevard, Savaneta y como tambe na Dakota. Master, awor mi di mira no bo min bo so no. No, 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 Bo no, bin no, ku pari no, no, no. security guard mucha. No, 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 ami ta kere, ami ta bai tin mester di security guard, mi ta kere No, despues. bera, bo bacana bin ku security guard ki den mucha. Awor kontami, ku ken nos ta bai kombersá awor, Gerald? Kontami. Korekto, mas ku klaro awe huntu ku bo den e programa nos tin invitado di di e kaso aki ku ta bringadónan ku ta formando parti di nos Fight card, por cierto, mi ta corrigi, ta diestres pelea ta bay tini, diestres, diestres pelea ta bay tini. Um, hunto cu mi, of hunto cu nos, nos ta cu nada mas y nada menos e hombre cu a marca historia. Sigur. Den e ultimo pelea di djele cu mi ta kere, mi ta duna espacio pa e mes pa introduci su mes. Hunto cu nos, nos tin. Edric Cruz, the boss. Edric the boss. Oh. Mi ruman, bo sa, mi manja, mi manja, ma djis a menciona un cos, ama semper mi ta kere di chikito ora mi a bay mira um, peleanan, sigur di MMA, semper mi a mira bo riba line-up, semper mi a admira bo peleanan, um, y un di nan cu mi ta acorda na chikito, bo mester mucha hombernan chikito cu un pida computer, mi ta bisa, boso wak esaki! Ta e pelea mi no ta kòrda segun mi ta Evan net ku bo a para par di sekonde den un skòp a lanta i e net a wanta e bringadó. Of of si tòg? Si, el a kai kontra e cage den promé instante, korekto. Bo ta kòrda kuantu aña pasá esei ta? Ta kere 2012, algo asina. Kuantu aña bo tin ta bringando? MMA mi ta kere fei 2005, dus un 20 aña awor aki. Ok. Anto promé ku esei ya mi a kuminsá fei taekwondo, anto den esei mi tabata kompetí basta tambe, si. Ke men for di 2005 ongeveer kaba, ke men ta mas di 20 aña, nos ta papia 20 aña di di den e mundo di pelea. Di MMA, korekto. Di MMA, wow! No, mi ta bisa, mi ta kòrda bayendo full back, mirando e video ei, ta un di mi videonan preferí. Si ta riba YouTube, e ta basta pa pa reviews e tin riba dje tambe. Um, ke men, um, ta un di mi videonan ku semper mi a mira. Awo, Pa bo persona nos ta papiando 20 aña. Nos ta papiando 20 aña den mundo di MMA. Atrobe, ban ta honesto, e 20 e bo- ah, The Boss, awe, ku The Boss 20 aña pasá ta diferente. Kon e trainingnan bo ta adaptando ku nan diferente oke? Sí, korekto. O- Dor di añanan a bin kambio, klaro. Ok. Dus, um, bo ta siña hopi, pasobra amo kuminsá MMA na modo di bisa bo no por ni papia di MMA ainda. Da djis e reglanan ta ta MMA. Ja. Pero e tabata manera nos e hendenan ku por ta awak komienso di UFC na aña 90. Ku bo tin disiplina kontra disiplina. Un gai di bokseo kontra un gai di karate. Un gai di taekwondo kontra un gai di kickboxing bijvoorbeeld. Anto djei e sport a bai ta desaroyando. Dus awor ki e trainingnan a adapta na esei tambe. Awor ki por fin, of des ultimo tanto añanan bo tin MMA gyms. Pasobra bo no tabata tin esei prome. Bo tabata tin ku bo tin ku bai kada gym i bo mes tin ku krea bo mix. Ja. Di boxing, jiu-jitsu, etcetera. Dus den esei hopi kos a kambia. Anto tambe awor ki mirando e kantidat di aña ku bo ta den e sport tambe, mi tin ku hasi adjustments nan tambe ku ya ta pas mas pa mi. Kon ku bai bin bo tin binti aña di kompetensia di train duro, aki hay un leshon tin ora. Dus bo tin ku hasi adjustments na esei. E bon ta ku bo tin hopi mas konosimiento si. Antes mi mester tabatin hopi mas stress pa siña teknik nobo. Awor ki bo tin un paket basta bon standaard ku por nan ku sa. Anto yori e train ta hopi mas físico en bes di ku bo mester bai para siña boshi kos aserka. Anke mi ta purba hasi esei si ke ta bai, pero e ta menos e awor aki. Awor ban papia di bo kontrinkante. Ku ken The Boss lo ta lo ta enfrentando djasabra awor? Mi kontrinkante ta di Brazil, Alessandro Macedo, si mi ta pronunsia Bay ki konosé kaba of ta prome biaha boso ta topa otro? No, prome biaha. Ma ora ma nan ofresé mi e pelea aki mi a check out. Anto yori mi wak su peleanan segun mi no bringa nunka na Aruba. E tin basta experiencia si, mi ta kere den na Brazil mes. I semper bo sa ku e bringadónan di Brazil kon ku bai bin tin un nivel basta bon. Esaki mi por a wak tambe ora mi a check out. Dus no, mi ta pura pa wak kiko ta bai trese. Master, master Osa, mes. a mi ta, sorry mi ta corta bo, no, pero e ta papia asina mira suave, no? Sí, No, wa, laat me bisa bo algo, Jerry. Ma ama ik di entrevista hopi, hopi bringador ki den. Um, mi ta kore tempo um, e gainan sigur di, di, di Paraguay tambe ta Sí, bin, correcto. um, nan tambe bin ki den i, i, i nan ta papia mane, oye, Sí, i dat mi ta ta kibra mai. papiando, brother, dat ta MC bo ta bai ta, ya sabe, DJ of ki, bisami, bo ta papia manera ta ko, ah no, sa ki ta 20 aña mi tin te hasi e kaba, ke mi ta masha fa. Bo ta considera e, e deporte uno ku Kon mi splika? Ku ku bo ta bo ta konsider'é uno ku ya bo ya bo tin hopi aña eksperensia den ku bo no tin muchu mas di siña o bo ta chele den bo ta konfortabel den e deporte? No ku mi no tin hopi mas di siña, tin hopi kos pa siña ainda. Klaro. I i ainda bo ta purba mehorá bo mes. Mi ta chel si den sentido ku mi ta kere kuminsá kompa Kon pa splika esei, kon pa manage mi emoshonnan, mi focus, esei mi ta kere mi a krese hopi den dje den e ultimo tantu añanan. Pasobra un tempu esei ta un issue, dus mi a purba desaroyá esei tambe, dus un mental game. Anto, dus esei, den esei mi ta chill, pero ku mi ta tuma kada pelea serio, kada pelea mi ta hasi manera ta, of e ta e pelea mas difisil te ku awor aki. Kada bia mi ta approach den e forma ei si. Master, no master di tende. Y seguro nos ta, nos ta spera di un uh, tremendo pelea. Uh, je sabe ook den uh, Entertainment Center, right? No, seguro no. Thank you so much pa pa te junto con nos, con nos para conversar un rato, a contar que preparación pa lo que te vai de je sabe éxito. Masha danki. Thank you. Awor nos ta bai sigur pa un siguiente bringador, pero Gerald... Uh, No, no, mi tin- mi tin ku mi tin ku para un rato ainda riba e parti aki. Di kom di bisa boso E guy ku Adri ta bini kuné no ta un guy fásil no. No. E ta un guy yòn, e ta di Brazil, tur hende konosé ku Brazil nan ta mayoria bringadornan di Aruba ku ta bai afó, Ta unda nan ta bai train Brazil na nan ta Brazil. bai train. No ta un guy mira ken ku tata biniendo no. P'esei mi ta bisa e style ku e ta kontestá, mi tin un respèt grandi pa e guy aki ruman. Pero bo sa einan ta pone trobe, hopi biaha, ma i papi hopi ta bin sinti kinan nervioso, no, no ya, no si wak. Pero esei ta esei ta demostra ku e tin konfiansa. No, su profesionalismo ta ta halto. Esei ta konfiansa e ta mustra pa mi komo ok mi por papia ki nan e ta bai ta un bon pelea kla ami ta bisa train duro ban wak ki ta pasa den e ring. That's it nan di ami a papia ku hopi hende ku por ta ta mas nervioso ke ami ta wak ku e ta papia sigur di su mes ke men ta kos di mira Ami ta spera ku Alessandro no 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 mira den e face e face e press conference ku ta bai tene please. Alessandro, a mi no por papia na, na Brasil, no, pero na português, pero no Pero toque zijn- guy aquí. So Diego na toque. No le toque. E, e, e último, e último que Ei, fal- de laatste. E último, e último um, fight que passa aí, tu ainda se acaba, coita da história. No toque guy aqui. Adam, te quero para meu pai, me quero boa invitação para Aruba, para lugar de beber e press conference. Dia 26, é lugar que nós também estamos trabalhando, que tá e promete antesaia, e depois, mas claro, já sabrá. Correcto, no, mi kier invita Aruba henter, henter comunidad di MMA, tur e fans di MMA, bin um, presencia e press conference dia 26. Um, bin check out e bringadornan, ya bo ta sa están op un tiki prome ku dia 27 yega, ya bo por wak ongeveer a base dan físico por ta ku kon bon nan lo a prepara. Um, Y claro bo ta warm up un tiki pa e event mes dje for. Sigur, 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 sigur. E ta great pa Aruba por tei di e press conference pasobra tur fighter lo bai tei. Tur fighter lo bai tei. Bo tin oportunidad pa bo hasi bo preguntanan, conoce e contrincante di Aldrich cu por cierto ta train hunto cu Jose Aldo. Tur hende conoce Jose Aldo. Dus e ta bira interesante, e ta bira algo un show cu bo mester por tei. Master Romo. No mi ta kere nos ta ready. Thank you so much The Boss pa ta hunto cu nos. Nos ta kla pa conversa hunto cu e siguiente siguiente um, bringador pa loke ta bai ta djesabra o djesabra. Ki ora porta ta habri? Um, Djesabra Gerald? porta ta bai habri for di Trampan. Nos ta purba tin wantele pa sinku or, pero e por bira kuator. Nos lo bai anuncia esaki den Ok. e press conference. Um, mas trempan pa tur hende por tei trempan. Mi ta boli bisa tur hende pa tei trempan. Uh, paso di e prome fighter kaba ta un fighter kandela. Master, ken nos ta bai conversa hunto cu ne? Contami. Awe hunto cu nos nos tin un guy cu si bo no conoce, mi ta duda cu bo no conoce, pero si bo no conoce, Keremi, e guy aki su kurason ta grandi, e tin un amabi, su, su manera di ta, amabilidat ta asina grandi, forma ku e ta bringa, su manera di kaba peleanan, e guy aki ta spesialisá di kaba pelea ku real naked choke. Bai wak su videonan. Tur lokual ku ta ta su final di su peleanan ta esei el a gan'el. Dus, Mas ku klaro mi no na oportunidat, ken bo ta? Ken ta e guy ki? Nomber di Tishon Bernabé, mi ta bini San Nicolas, anto ya si bo no konosé nan, bo lo bai konosé. Bo lo, Jesus. Ate, bo ta komo de kimi Bo ke mira, Jesus. Bo ta bai konosé, dja sa bo. Pague Mike Jaworski, oh, pape komo yo. Hey, Tishon, mi brother, Bernabé di San Nicolas, pero kuantu aña bo tin? 29, sorry. Mi acaba 29. 29 djasabra pasai. Pa bien ainda. Ah, pa bien ainda. Awo, um, contami con bo cuminsa den e mundo di MMA. ah? Ama cuminsa, holo, basta aña pasa ama cuminsa cu Brazilian Jiu-Jitsu prome na San Nicolas na Sport Center. Ok. Anto ja, despues mi gewoon keda sigui. Anto ora cu mi brother Jaja Kelly bringa, mi bisa cu, ah, mi tin gana di bringa tambe. Mi bisa, yega, yega pa bo, yega pa bo. Anto ora mi a cuminsa train na Meliart Academy, anto ja, asina, esei ta historia. Asina bo a cuminsa, asina. Awo contra ken bo lo ta bringando djesabra awo? Peseo no conoce. Eigenlijk mi ta supposed di bringa Sergio Trump, pero lamentablemente el a cay afo pasobra el a hay un injury, anto spero ke ta bon, anto ke por recupera cu nos por run it back. Anto ja, awo ke mi ta bay bringa CJ Trump. CJ Trump, CJ Trump, bo ta bay bringa contra dje awo, hopi bianan ta menciona prome cu bringa cu contra bo sa bo contrincante bo ta studia con nan ta bringa, ki nan ta haci awo, con e parti ora bo a studia CJ, kico bo kico ta bo remarkenan? Ja, het, het, het tin un tiki strike anto un tiki ground, pero bo sa caba. Ke men bo ta wak como un competencia? Sí, sowieso. Tur hende mi ta wak como competencia, tur hende mi ta respeta den wega, tur fighters mi ta respeta. Ke men mi ta humilde ku tur hende ku ta ku ta fighters, tur hende eigenlijk. Ke men mi no ta bai dune nada, kite nada fe dje, papia malo di dje, pasobra esei no ta mi manera. Mi manera ta hopi rustig, hopi humilde ku tur hende. Ke men E ta un challenge pa mi, tu che, tu fight un challenge, que men bo no por djis bin ei den kere, ah no, basa, bo por, bo por bai duda den bo kontrankante, paso bo nunca sa kiko ta bin kuné, bo komprende? Awo Gerald a menciona di un, un specifico chokehold ku bo ta. Ah si, rear naked choke, um, mata leon, osea nan ta bisa na Mata leon? Osea nan ta bisa na portugues, si. Awo, awo, ki bo gusta di chokehold? No, paso Esaki ki ta te bo kon, paso, signature, papi um, ku mi, kontami de kon ei. Eigenlijk, ja, door ku, um, E kos ta ora ku bai un oportunidat, bo tin ku bai p'e, no? Anto semper e dos, e di e dos prome e prome peleanan ku mi tata tin, nan tata ta na mi lomba, anto bo mes sa esei ta si nan na mi lomba, anto e garganta ta abrí, mi ta bai p'e choke, bo komo Ok, wa, wa, wa. Sorry pa corta, pero corda, no, ami no ta bringa do MMA, no, ami ta, ami ta locutor ku MC mi ta. Um, esei ta, es, e chokehold ei ta. Esei ta di pat, esei ta ora ku bo ta grapple, anto stel voor e persona bira, anto abo ta dilanti, abo ta patras di dje, anto bo ta kohe choke. Asina ki ka mi Bo ta choke, bo ta Así. bo ta drumi, Jesus. pero. Basta Ja, di boca na- squeeze ka. Jesus, brother. Na tu dos Claustrofobia. nami, na tu dos nami e choke, anto ma e oportunidad ei, anto mi ta bai pe mi no ta bai lepia, anto bai lanta para un tal otro por pasa, bo komo Bon. Bisando esaki, e ta, e ta bon pa trese esaki dilanti. Bisando esaki ta, bo ta, bo tin ku rekonosá, rekonosé di e kaso aki, um, Tyson Berambela ku no ta un guy ku ta, ah, djis yega bringa pa bringa. E ta studia su peleanan, loke a bisa, i E ta wak kada oportunidat ku presentá. E guy aki ta bai tin un futuro masha grandi mes na Aruba si e sigui asina. Awo ta dicen un persona cu lamentablemente pa motibo di un di un lesion e no por tey, pero den futuro bo ta desea di topa Sí, Sergio sowieso, bek? sowieso, sí, sowieso. Bo Se contesta si kier- malie cu tu pregunta. Sí, na. mentira. Dicon? Kico bo ta Pasobra- mira den Sergio? No, e ta un bon challenge pa mi. Ok. Anto ya, tur hende ku ta na seisun, mi ke, mi ke haña tur hende ku ta na seisun, pasobra ami ta bay te kampeon na seisun na Aruba. Ey. Mi no ke tende nada. Sorry. Bon. Stempel. No, no, stem, no, brother, wa atrobe, mi ta menciona ku, ku confianza, bo ta papia ku confianza, bo ta papia ku sigur. Y esei nan ta demostra hopi, brother. Pero tur kos ta keda dje sabra wo. I ma mi gusta kon bo a menshoná bo ta keda semper humilde. Kiko ku pasa ta keda un deporte i bo ta keda humilde kiko ku tuma lugar. No great ruman a siguro pabien a mi éxito dje wo kaba pa dje sabra wo, pero mi ta bai duna bo e oportunidat pa invitá e tur esnan ku ta skuchando pa bin apoyá bo pero tambe bin na e press conference. Ok, full Aruba, full San Nicolas, boso bin 26, boso 26 tambe ta bay ta candela. Enta ya, pa bou tambe, enta tur mi hendenan ku ta tendendo, bo sa kaba, shout out na tur i boso. Enta ya, 28 ta e dia mes ku ta bai tin kandela, enta wak pa boso bin pasobra ta bai tin show. Master. Show. Hey, siguro mi ruman, masha masha danki pa te awe, alright? Thank you. Hey, No, e pelea Jared. di Jerry ta bai ta hot. Su pelea tambe ta bai ta hot, paso CJ Trump, uh, manera ku el a tende ku ku de kaso aki ku Sergio no por a no por a forma parte di djele. CJ a bin aden di biaha, el a bin, e ta rabiá, e tambe tin gana, e tin hamber di bringa. Dus, um, den e kaso aki, e ta bai bira un show, mi ta kere sigur bo ta bai saka kara i CJ tambe ta bai pone di su parti. Un show pa Aruba, mi ta bole bisa, un show ku Aruba no por faya. Awor laga mi bisa bo, no? Esaki por ta ta informashonnan Ku no ta hopi hende sa i mi ta kere den e mundu ku mi ta traha den, mi ta haña hopi informashon. Awe mainta tabatin un kompetensia na na di di kulinario na Ritz Carlton unda ku bo kontrinkante ta traha unda mester a kompetí den e kompetensia i awe mainta a ser menshoná ku el a kanselá ariba e kompetensia pasobra e mester a train. Entonces esei mester ke men ku el a kita for di un, un competencia unda e por a bai representa e compania den exterior. El a cancela awe mainta ultimo momento. Mi ta bisa bo como maestro di ceremonia di evento, a bisa ku e persona aki tin ku bringa. Sei ke men ku e mester 28 ta serio, no pensei. No, ruman Saki sigur. des man. Éxito, no, mi da información, mi ta trece-nando. Ruman, masha masha danki. En laga nos conversa sigur que siguiente ama bringador tambe ku te junto ku nos. Ama ruman, tin algun sponsor nan sigur ku boso tin ku gradisi. Ama pa hasi djasabra ho posibel esunnan ku ta pone hasi esaki atrobe sin sponsors eventonan asina no por tuma lugar. Kontami. No, ma claro, sponsor nan, nan ta basta si. Jesus. Pero Na nami, nami Papi- es uno más grande siquiera. Papi, papi, pa, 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 promé, promé, promé ku tur kos, mi kier a gradisí tambe mas claro na Big Mama Grill, na D22, na Arrowwood, na Net Shipping, Express Event, Zuiver, Loto di Aruba. Gaña. Ku nos por tin Loto, ta sponsor VXC. Y mañana Ta 9 pasobra- mil, Bo ta brother. komandé? Mi sa si abo di kore 3G. Kore 3G, ma que caba, brother. Bai puro, bai puro por suerte. Ok, pero pa bo tin Loto, ta sponsor evento di vooral di bringamento y pa, pa nos un honor pa tin Loto di Aruba. Ta sponsor nos ta, ta algo grandi y mi ta hopi contento di say danki na Loto. Danki na Dream Glove, na Pizza Fijo, na Dakota, na Ritz, na Terrace Café, na Tropical Bottling Company ku ta Balashi Chill, sowieso Monster Energy Drink, e bebida Numero uno di sponsorship di UFC ta formando parti hunto cu nos na Creatic Store, na World Trade House, Aviva, Bandal 2 Bar Restaurant, cumindanan crioyo mera semper, na Island Genex, na Stichting Tiger Taekwondo Academy, na Rec Light, Ku lo graba un after movie kompleto di Master. loke a pasa di um, EMS, Aruba Plastic Surgery, uh, na mas o claro, zit Patrick van der Linden, na Ah, EMS, ah, maar kere EMS Aruba Motor no, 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 Show. no, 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 Ja, maar mi ta zeggen, di back, om. No, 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 no. Um, um, gradicido nan, gradicido nan y, y, y zit dat pa mi pasa un rato riba algun ku mi tini, so mi tin ku update tambe. Pero gradici boso nan tur di corazon. Danki pa hasi esaki posibel, un show ku nos a presenta Riba un nivel cu lo bay bira grandi dia 28 di juni. Master, ken nos tin next? Conta mi! Next! Next nos tin un guy cu aña pasa ta prome biaha wak den e e awor nos ta conversa den e e momento di baha peso. E siman aki ta e siman tur hende cu ta bringa sa esaki ta e siman cu tur hende ta struggle tur hende ke make it pa caba pasobra e ta bay ta duro pero e guy aki ta un soldat. El a marca nomber, no di su so, di su gym, di Aruba, e guy que saca cara y mas claro pa nos un honor di por tinele riba nos fight card. Un guy duro, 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 duro. Junto con nos, Jean-Marc Coquito Howell. Hermano, Bon tarde. feliz merdia, bon tarde. Dari, bon tarde, dari. Kiti mi ruman, bo ta ready pa djasabra? Mi ta candela. Ready, ready. Awo e parti, ama sigur Gerald a menciona e parti di Baha peso. Atrobe bo ta den e mesun sapato pa baha peso? Sí, sí. Mi tin un par di kilo mas pa bai awoki. Ok. Um, mi ta trahando ku nesi, pero e ta bayendo super, super bon. Mi ta sinti mi blet, blet ainda. Master. Ke men, e ta bayendo. Awo ta ki peso bo ta purbando di yega? Seis, seis. Seis, seis. Ke men algun kilo mas bo ta pushando riba dje. Awor persona ku no sa, pasobra atrobe um, hopi hende no sa ki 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 ta struggle nan ku boso ta pasa den dje. Vooral e siman aki. E ultimo dianan ku bo tin ku baha e kilonan sí of sí. Nan di ah ban wak, no, sí of sí. Awor um, kiko ta e strategianan of kiko ta e e e taktikanan ku boso ta hasi pa por baha un tiki malir? Ey, bo sa e dieet, no? E dieet, mi tin lunan san kaba riba dieet, komiendo bon. Y ya e siman cu a pasa ya, ya m'a cambia e dieet un tiki, kita carbs un tiki. Um, mi ta dale carbs si, pero no masha. Pero awe siman di pelea si, m'a kita carbs un tiki mas, pa mi ta mas e peso por baha mas. Awo bo contrincante, contra ken bo lo ta bringando djasabra bo? Ah, bo mi brother, mi ta bringando cu un guy cu m'a bringa cune, um, si mi no ta era dos aña pasa. Um, Bo sa, gai ke traha ku mi, el a traha ku mi. El a gana mi. Pakiko? Dor di baha menti peso mes, mi a baha dies kilo den un siman. Wow. Anto esei a kibra mi full i mi tata full swak. Na di dos rond kaba mi tata mi tabata kla kaba. Pero kurason M'a keda bringa tur e cinco e cinco round. Ok. Awo ke men um, ba bringa kuné dos bia, right? No, No. pro- prome bia, prome Prome bia. Esaki ta bay E bira di dos, saki te di E dos. prome den caso aki e e Juan Pablo Mendoza a ganele. Correcto. Nos a papia di esey caba den den press conference, den Correcto. den entrevista. Ta algo cu personalmente ta traha riba Jean Marc. I nan mi kier a puntra papa, mi por confirma cu nos ta papiando e mesun persona. Am esaki, am si mi no ta era a wordo papia den e press conference mes, esaki ta e pelea ku tin te make ku bo yu? Korektamente. I persona ku no sa, kiko es kiko ta e e konekshon entre am e pelea i bo yu? Bo sa mi brother, e ta ta prome bia ku mi yu a biwa mi, e ta tin apenas dos dos aña i pa un mucha di dos aña keda bisa bo, papi, Juan Pablo a gana bo, papi, anto Wow. koe ta, bo sa, e ta e ta I kon ku bo bin bo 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 ke bo ke representa bo bo yu tambe no? Korekto, korekto. I i i i si bo wak bon e ta traha riba mi, e momento ke ta bisa mi i mi ta sigur ke ta traha riba dje tambe. I mi ta kere ku awe ainda tine den su kabes i e ta expecting un resultado dje sabor aki. Sè, sè, mane basta dia mi mi sta den auto mi ta kòrda lo bisa mi, papi, papi ta Papi ta candela. Mester ki no, pero bo, awo ba menciona mi tin ku puntra bo. Ba menciona ku e, e prome bia ku ba ku ba bringa kontra di kontra dje, tabata momento ku bo tabata bahando peso i ku bo tabata sinti bo poko swak. Awo aki bo ta den e mesun situashon, bo ta den e mesun sapato. Por ta no dies den un den un siman, mi no sa, pero bo ta den e mesun sapatonan ku bo tabata ultimo bia. Pero kiko ta hasi E biaha aki diferente ku esun promé. E biaha aki e training camp hopi mas mihó. Um, m'a bai riba un dieet erg serio. Ok. Erg serio, serio mes. I mane. Tur loke ku mi ta bebe ku ora ku mi no ta train, mane Coca-Cola, ki ki, mi a kita tur e koni, suku, Monster, tur kos. I dediká ègt serio, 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 paso kere mi biaha aki ta Un otro revancha game. diferente, no? Sí, otro game. Awo mi ta sinti ku sigur um, e ta un parti emoshonal pa bo, no? E no ta, e no ta um, mirando ku tòg bo kier um, saka kara di bo yu ku mi ta sigur bo ta stima masha hopi mes, bo kier Correct. demostrá bo talentonan pa bo yu. Mi ta kere ta bira algun tiki personal hinan. Personal. Awo bo ta sinti e motibu e parti emoshonal ta krea un preshon riba bo pa djasabra? Um, no. No? No, no, no. Kon kon Mi bo ta ta di kon bo focus, ta mi ta di focus pa Ok. e pelea aki, ma Kon echt bo ta logra separá esei, e emoshon ei i ku e focus ku bo mester tin pa djasabra? Ya, e e e e e e ta bai, e ta bai. Sí? E ta bai, e ta bai, e ta bai. Ta djis mi no tin ku get emotion. Si mi get emotion, E mi ta tin e ta chance bai. di hasi kosnan ku no ta korekto durante durante pelea. Ke men mi ta preferá di djis keda di focus, keda riba e game e game plan ku mi ku mi ku mi tini, ke men e ta bai, e ta bai. Awor bo sa hopi bia ora nos wak e peleanan aki ta hopi bia e bad talk, e papiamento, e e tira palabra, tira puña, esei esei ta esei ta e kos e prome ke pelea. Mi ta sigur den ring tambe do tres palabra por los pa otro. Sí. Kon den e adrenalina, bo ta kere den adrenalina y e los un kos ku bo no kia, bo ta bo ta handle e? Um, sea, sea. Bo sa, Sí? mi tin, mi tin, mi tin añas y, y esun ku sa ken ami ta, nunca mi no, mi no a gusta e koni, sta li batimenti boka. Si e keda bisa mi shen kos mes, por ta mi bo bis'é un bek, pero mi ta keda reusa di bia, Master. pero nunca di tur e añanan ku mi tin ta bringa, nunca mi no a gusta e koi di bati boka, paso kon ku bai bin ta un sport e ta keda. Master. I ora ku nos kaba, e por ta diesinku minuut di fight, bintisinku minuut di fight, I sigui. Ora ku pelea kaba, ta shake hand, esun ku bin mihó a gana i kla. I awor, kon bo ta premirá e resultado di djasabra awor? Si bo mester bisa, Ami ku Kito ta pensa, bam bam, esaki ta e resultado, kiko lo ta? Um, mi sa bo bera, Tarik, mi no ta bai pa finish, mi no ta bai pa bisa mi ta bai knockout. Okay. Mi ta bai pa castiga. Castiga, Jesus. Sei ta Castiga. pior ku finish ku ta I- cobra. I kiko mi ke men ku castiga, mi tin 5 minuut di pelea. Okay. I Ke men. kora, kora kiko mi ta bisa bo hopi, mi ta bai castiga e gaiki. Dikon? So bia pasa, el a traha como asina, el a bati mi 5 rond. Ami tin 3 rond di bia aki. Wel, e 3 rond ei, tur 3 rond mi ta bai gana. I Wow. na castiga. Wow. Mi no sa si apa sintielo, no? Huh? Mi no sa si baka sinti e No, tension que brother, nada, no. brother, imagina, my Mike Ese nan te tocó, brother. segurança que gai que Sí, ta hinka den su mes y mi quereme, mi mete sintiendo que nada. E gai que no ta bai pasi wega, Aruba ta bai un mega show y mas su claro, e ta bai saca cara de Aruba paso dos, tres años, con que ta trae, bo ta logisch toch? Claro. E único oportunidad que bo ta bai tine ta djasabra bo. Niun duda den duda, niun duda den Kokito, niun, niun, niun. Ruman, bo invitacion pa tur esunnan cu ta scuchando pa te pa bin apoya y tambe na e press conference. Um, Aruba, cumpra boso karchi, paso kere mi 28 ta bai ta candela y bin bin wak e fightan paso tien Rubiano ta bringa y dia 26 boso nan yega, 27 tambe atari y 28 de dia mes Y manera semper, mi sa ke Rubianonan ta lat, pero general tin y kiko mas E tin ringside, otro? ringside. Y ringside. Ke Un par, men, un par mas a keda di ringside. ke men boso bai kuma boso karchi, ke men mi ta kere plaka pasa kaba. Ke men Eh, bai sí, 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 kumpra sí, boso sí. karchi. Ruman, thank you so much. Oh. Danki, Kukito. Danki, danki. Ey, sigura me Gerald e cae pelea nan ta mustra bon pa loke ta bai ta ja sabra awo. Correct. Awo kita Bobert pa invita, kora menciona e horario nan, kora menciona fecha y lugar di press conference pasobra esey ta bai ta, esey ta bai ta e, e, e dia ku e konan e, e sangre nan ta kuminsa keinta, no? A press conference e prome tabata great pasobra e, e tur hende yega topa otro, pero awo e sangre ta keinta. E e e dianan, e anochinan sin drumi, den gym ta bati kurpa, ta soda alma, ta baha peso, ta kambia aki, mi por bebe un Coca-Cola, ma rabi, e ke men bisa awoki e sangernan ta kayente, brother. Invita nan. Sa. No, p'esei e siman aki ta e siman ku ku nos nos a zòrg pa nos no ta bai niun gym pa pa bai graba. Ey, kiko bo tin pa bisa esei? Ken bo bisa bisa? No. Esaki ta e siman ku tur hende ta bisa focus riba nan mes. Prepara pa locual ta bira un mega show y y manera cu mayoria di nan a informa caba e ta keda un sport. Esey esey mi ke pa e ta duidelijk vooral pa e publico cu ta bin wak aña pasa zuiver sin ningun incidentenan cu mester a bira un situacion cu polis mester a presenta of a laga di presenta. Correcto. Pidi e comportacion di tur hende pa bo ta ey. Nos tin dos hende geban esey nan a haya nan carta caba dus si bo mester haci algo cu no ta na su lugar bo ta bay worde geban for VXC y bo no ta forma parti nunca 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 A mas. pasa ta un di e bringadónan of e No, no, ta no, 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 e ta un fanaticada. bringadó of fanaticada? Esaki tabata cu a haci un poco facioso por Y ta. nan a haya nan carta di deurwaarder cu nan no por presenta mas nunca mas na VXC. Dus jammer pero No mester pasa, e ta keda un sport, berdad, emocionnan ta halto, tensionnan ta on, candela, tuco, pero lag'é den octagon. Obvio. Abo e fonan, bati man, grita Rubiano, zorg pa bo apoya bo bringadónan, bo favorito, y let's make it happen. Un Master. show profesional di un nivel ku nos ke pa tur kos kana netjes. Master ruman, sigur um, ta bai tin un anochi ku nan no por perde. Thank you so much ruman. Danki Promé pa ku mi bai, pasa. promé ku mi bai, Ja, um, porque recordá kortami tal tur bai hende, ando. sorry, tur hende, tur hende, 26, berdad, 26, no olbida dia 26, 5 or di atardi, bin, bin trepan, bin 4 y mei, 5 or di atardi, nos ta start ranka sali ku press conference, yega, sa ki ta e oportunidad ku abo personalmente tini pa hasi cualkier pregunta na cualkier fighter. Nos ta warda abo sin falta. Master, master mes. Hey, mi ruman Jerry, thank you so much pa pasa ka nos. Oh, bo ke kortame ainda o bo tin ba ba bisa tuko? Masha masha danki Tarik pa tur kos. Y aki rato nos ta live via e Facebook page di VXC ku e Real to Real Talk face to face. Master. Ruman, si tabata Jerry Maduro. Amo sigur ruman, thank you so much for.